As per agenda 9, I'd like to request Mr. Jahangir Alam, Principal of Golden Star Community High School and newly elected President Panel of Civil Society Organization, to share importance of this type of event for Rohingya community. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bála asó né? Alhamdulillah. Zibá bála raikké, íbar cúkuriya adai gora foribó age. Toi añár toufik óilo de ze uggúa koumottún uggúa lidar hoódde jinis, ibá hoddúr dorkar ar hoddúr dami. E hotá gán ze, yián buzíbolla añí ekkán hotá hoói ze, onora beggúne zano de hotá yad gorí di. Añárar zibá nobi asé, Allar nobi, zibáre no banaitó buli e duniyaire kayem no goittó. Añí arekbar hoilam, e nobire foijjonto Allar mazé diyan fikir gora diyé de, beci dami ham de etolla. Ki fikire hoile, ekkán óilde Islam dormo duniyair mazé kibábe foóñsar óibo kuna kuna. Yián. Arekkán óilde nizor koum keéne din duniyai, duniyair mazé dami bonibo adde, full right loiyóre duniyair mazé soli faribo, jonnot faibo. Ei hísabe koumor fikir gora hoóde yián beci dami jinis. Ei koumor fikir goróde, Allar nobi ókkol zaigói baade koumor fikir goijjé de, uggúa uggúa koumor ektar ókkol, koumor lidar ókkol. Endilla ekkainot añárar Mistar Muhibullah sáb hoódde báiyo, añárar Rohingya community zati ba, abar añárar duniyair mazé dami bonibálla, añárar right loi, añárar citizenship loi, añárar dignity loi, añára decót firi zaiyóre, añárar decán añára faibolla buli kucíc goijjíl de, koumor fikir goijjé de, endilla uggúa lidar, lidar ibá beci dami. Kiyólla buli hoilé añárar koumor fikir goijjé de etolla. Endilla lidar inore beci izzot somman gorón sa, ze koume lidarore izzot somman no gore, duniyair mazé koum ín de asé niroc boni zagói, nidami boni zagói, sinno no fa. Hondilla sinno no fa hoilé añí onorare mesal di hoi, eggúa manúic ehón main road or mazé mora faiyé, manúic ottu holla nai. Manúic ibáre zaiyóre, manúice sailé, ibá Mastor Jahangir, ibá Moloi Sudullah sáb, ibá Mastor Suaib sáb, ibá Kuki Maung sáb, ekzone dhoilla dhoilla hoibó de, detail bari ói no faribó. Kiyólla ze, manúic ibár ki nai de ze, matá nai de etolla. Endilla koumor lidar hoóde ibáyo matár dhoil, matá ibá zodi no tákile, koumore forisoi dite muckil. Etolla giyói de ibálla añára beca beci dua goijjóm, ibá ekkán lembiya nebu suigol digiyé de, añárar koum keéne duniyair mazé basi táki nizor decót firi zai faribó, yiánor mustakbololla diyé de lidar unore añára de asé beca beci de asé kimot goijjóm. Endilla lidar un furai zonor baade yó automatic aitté fare man. Añí yór mazé teacher asíyote onora parent ókkolore, guardian ókkolore ekkán hotá request goittó saidde, yián hoiyé nai furai diyó. Ki hoilé, añárar koumor lidar ókkol toiyar óibolla añára de asé next generation, zin añárar tatemi ókkol asé, ítarare añára cíkka diyóm de ki, mani koumor fikir hoódde yián, añárar huzuror dhoil, añárar lidar ókkolor dhoil dilor bútore rakíbolla. Tóile koumor fikir yián goitté añárattú ki laibo de? Elóm laibo. Ei hísabe hár uggúa fuain sáindore añára elóm cíkka diyóre, koumor mustakbololla, koumor fikir gorólla, endilla híro ókkol tulíbolla añára toiyar goijjóm de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.